Welcome back to my channel. I'm Mrs. Gonzalez and I am so happy that you are tuning in again for another week of story time. If you're new to my channel, welcome. Each week I share a different bilingual story for children. And if you're enjoying the content and you love all the stories, please consider liking, sharing, and subscribing. El Mitón, The Mitten, by Jan Brett. Había una vez un niño llamado Nicky que quería unos mitones nuevos hechos de una lana tan blanca como la nieve. Once there was a boy named Nicky who wanted new mittens made from wool as white as snow. Al principio, Baba, su abuela, no quería tejer los mitones blancos. Si se te cae uno en la nieve, no lo podrás encontrar, le dijo ella. Pero Nicky quería unos mitones blancos, como la nieve, y finalmente Baba se los hizo. At first, his grandmother Baba did not want to knit white mittens. If you drop one in the snow, she warned, you'll never find it. But Nicky wanted snow white mittens, and finally, Baba made them. Una vez que los hubo terminado, le dijo, cuando regreses a casa, primero me aseguraré de que estés sano y salvo. Después, comprobaré si todavía tienes tus mitones blancos como la nieve. After she finished, she said, when you come home, first I will look to see if you're safe and sound, but then I will look to see if you still have your snow white mittens. Entonces, Nicky salió a caminar y no pasó mucho tiempo antes de que uno de sus mitones se le cayera en la nieve y quedará ahí abandonado. So off Nicky went, and it wasn't long until one of his new mittens dropped in the snow and was left behind. Un topo cansado de cavar túneles descubrió el mitón y se metió dentro. Era como una madriguera calentita, cómoda y justo de su tamaño, así que decidió quedarse. A mole, tired from tunneling, along discovered the mitten and burrowed inside. It was cozy and warm and just the right size, so he decided to stay. Una liebre de patas blancas llegó dando saltos. Se detuvo un momento a admirar su pelaje invernal. Fue entonces cuando vio el mitón y se metió dentro, haciéndose hueco con las patas traseras. El topo pensó que no había suficiente sitio para los dos. Pero cuando vio las enormes patas de la liebre, se echó a un lado. A snowshoe rabbit came hopping by. He stopped for a moment to admire his winter coat. It was then that he saw the mitten and he wriggled in feet first. The mole didn't think there was room for the both of them. But when he saw the rabbit's big kickers, he moved over. Después llegó un erizo olfateando. Había pasado todo el día buscando algo de comer debajo de las hojas húmedas. Así que decidió meterse en el mitón para entrar
en calor. El topo y la liebre recibieron golpes y empujones, pero pensaron que no era buena idea discutir con alguien cubierto de púas, así que decidieron hacerle sitio. Next, a hedgehog came snuffling along. Having spent the day looking under wet leaves for things to eat, he decided to move into the mitten and warm himself. The mole and the rabbit were bumped and jolted, but not being ones to argue with someone covered with prickles, they made room. Tan pronto como el erizo desapareció dentro del mitón, un búho grande, atraído por el alboroto, descendió en picada. Cuando por fin decidió meterse dentro del mitón, el topo, la liebre y el erizo comenzaron a protestar, pero al ver el destello de sus garras, rápidamente le hicieron sitio. As soon as the hedgehog disappeared into the mitten, a big owl, attracted by the commotion, swooped down. When he decided to move in also, the mole, the rabbit, and the hedgehog grumbled. But when they saw the owl's glinting talons, they quickly let him in. Después apareció un tejón entre la nieve. Se quedó mirando el mitón y decidió entrar. Al topo, a la liebre, al erizo y al búho no les hizo ninguna gracia. Ya no había sitio, pero cuando vieron sus afiladas pezuñas, enseguida le hicieron una seña para que entrara. Up through the snow appeared a badger. He eyed the mitten and began to climb in. The mole, the rabbit, the hedgehog, and the owl were not pleased. There was no room left, but when they saw his diggers, they gave him the thumb. Comenzó a caer nieve, pero los animales estaban resguardados dentro del mitón. De repente se levantó una ráfaga de vapor y un zorro que pasaba cerca se acercó a husmear. Cuando el zorro vio el acogedor mitón, le entró sueño, hurgando con el hocico. Se abrió paso. Entonces el topo, la liebre, el erizo, el búho y el tejón vieron sus centellantes dientes y todos se apartaron para dejarle bastante espacio. It started snowing, but the animals were snugged in the mitten. A waft of warm steam rose in the air, and a fox trotting by stopped to investigate. Just the sight of the cozy mitten made him feel drowsy. The fox poked his muzzle in. When the mole, the rabbit, the hedgehog, the owl, and the badger saw his shiny teeth, they gave the fox lots of room. Un gran oso avanzaba lentamente. Le llamó la atención el abultado mitón, acostumbrado a no quedarse fuera en el frío, empezó a hacerse paso con el hocico. Los animales estaban amontonados unos al lado de los otros. Pero, ¿qué animal se atrevería a enfrentarse a un oso? A great bear,
lumbered by. He spied the mitten all plumped up, not being one to be left out in the cold. He began to know his way in. The animals were packed in as tightly as could be, but what animal would argue with a bear? El mitón se ensanchó y se estiró hasta aumentar muchas veces su tamaño original. Pero el tejido de baba era bueno y resistió. The mitten swelled and stretched. It was pulled and bulged too many times, it sighs. But Baba's good knitting held fast. En eso llegó un ratón de la pradera, no más grande que una bellota. Se escurrió por un pequeño espacio que estaba vacío y se acomodó sobre el hocico del gran oso. Along came a meadow mouse, no bigger than an acorn. She wriggled into the one space left and made herself comfortable on top of the great bear's nose. Al oso le hicieron cosquillas los bigotes del ratón y soltó un tremendo estornudo. ¡Achís! La fuerza del estornudo hizo que el mitón saliera volando por el aire y dispersara a los animales en todas las direcciones. The bear, tickled by the mouse's whiskers, gave an enormous sneeze. Ka-choo! The force of the sneeze shot the mitten up into the sky and scattered the animals in all directions. De regreso a casa, Nicky vio algo blanco en la distancia. Era el mitón que había perdido, que se perfilaba contra el cielo azul. On his way home, Nicky saw a white shape in the distance. It was the lost mitten silhouetted against the blue sky. Mientras corría para agarrar su mitón blanco, divisó la cara de Baba en la ventana. Primero, Baba se aseguró de que él estuviera sano y salvo, y luego observó, complacida, que todavía tenía sus dos mitones nuevos. As he ran to catch his snow-white mitten, he saw Baba's face in the window. First, she looked to see if he was safe and sound. And then she saw that he still had his new mittens. The end. Or we can say a Spanish chant that sounds something like this. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. I hope you enjoyed the story. Please comment below to let me know who was your favorite character and what was your favorite part of the story. And if you haven't already, please hit like, share, and subscribe. Be sure to visit our website to register for a free class. Link in the description below. Until next time, adios!